Ныр фӕндзӕм аз республикон бирӕпрофилон медицинон центры тугдӕттыны хайад ӕххуыс кӕны, туг кӕй бахъӕуы, уыцы рынчынтӕн. Туг ратгӕ не мбӕстӕгтӕ ирвӕзын кӕнынц бынтон ӕнӕзонгӕ адӕймӕгты. Донорты дунеон боны фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд барвӕндонӕй тугдӕттыны кампани ахӕм номимӕ «Бузныг, донор, уд кӕй фервӕзын кодтай». Бацӕттӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕндӕр организациты ӕххуысӕй. Министерство здравоохранения Южной Осетии совместно с администрацией президента и Комитета по информации и печати провели акцию по сдаче крови. Выражаем огромную благодарность всем, кто сегодня сдал кровь. И надеемся, что сданная нами кровь сегодня поможет сохранить жизни. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвар Кокайты Мадинӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн, афтӕ ма ӕвӕстиатӕй ӕххуысмӕ чи рбацӕуы, ӕппӕт уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Акцийы хайад райстой президенты администрацийы кусджытӕ дӕр. Администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан дӕр у донор. Уый размӕ рацыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрстытӕ. Уыцы нымӕцы туджы ӕлхъывдад ӕмӕ йӕ уӕз сбӕрӕг кӕнгӕ. Хочу особое и огромное спасибо сказать тем людям, у которых редкая группа крови, которые приходят и в экстренных случаях всегда помогают. Ну и мы со своей стороны, хотя у нас не редкая группа крови, мы тоже пришли и сегодня решили сдать кровь. Мне кажется, это хорошая, добрая миссия. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады кусӕг Цхуырбаты Иннӕ ис дыккаг ӕвӕрццаг туджы къорд. Уый фыццаг хатт уыд тугдӕттыны кампанийы. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ сразӕнгард кодта тыхст адӕмӕн баххуыс кӕныны фӕндон, зӕгъгӕ мӕ уырны, мӕ туг искӕмӕн кӕй суыдзӕн ирвӕзынады хос. Сегодняшний день для меня очень волнительный и ответственный, потому что я пришла сюда, чтобы сдать кровь, стать донором. Целью моего прихода было, конечно же, сделать добро в первую очередь. Очень хочу, чтобы вот эта капля моей крови стала спасительной для чьей-то жизни и поправила чье-то здоровье. Спасибо всем работникам, которые тут трудятся на благо нашего общества. Туг раттыны фӕстӕ ӕппӕт донортӕ дӕр, цӕмӕй сӕ туг баххӕст кӕной, уый тыххӕй баназынц сыгъдӕг сӕнӕфсиры дон. Нырыккон медицинон техникӕ фадат дӕтты туг ӕмбырд кӕнынӕн ӕмӕ ӕвӕрынӕн. Первая, вторая, третья, четвертая группа. У нас их очень много. Видите, все заполнены, видите? Даже уже класть некуда. Все-все-все. Абсолютно. Видите? Достаточно. Значит, тут около 70 доз по всех групп плазмы. Первая наиболее востребована, а третья, четвертая, они очень редкие группы крови. Ну и редко их тоже спрашивают. А первая, вторая самая востребованная. Хайады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ кадджын донорты номхыгъды ис 27 адӕймаджы. Уыдон туг фӕдӕттынц арӕх, уымӕн ӕмӕ бахъӕуы республикон бирӕпрофилон медицинон центры алыхуызон хайӕдты. Уымӕ гӕсгӕ куырдиат бахӕссынц тугдӕттӕн хайадмӕ. Ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй уа йӕ фӕсауӕрцтӕ. Заявки очень большие. Каждый день реанимация, хирургические отделения, онкологические отделения, гематологические отделения, гинекологическое отделение и, самое главное, роддом. Ну, Везде про роддом, нужна что кровь, можно да. сказать, они молодцы, потому что родственники всегда приходят. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан федта куысты хайады уавӕртӕ. Уыдон дзуапп дӕттынц ӕппӕт стандарттӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Уый бузныг загъта алы кусӕгӕн дӕр йӕ куысты тыххӕй. Спасибо за ваш труд. И мы все понимаем, что действительно вот этой кровью, особенно теми группами крови, которые редкие, часто спасаете жизни. Спасибо. Тугдӕттын ӕмӕ донор суӕвын у кадджын хъуыддаг адӕймагӕн баххуыс кӕныны рӕстӕджы. Доноры туг гӕнӕн ис ӕмӕ бахъӕуа цыфӕнды уысм дӕр, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй туг лӕвӕрд цӕуа иудадзыг, банысан кодтой республикӕйы тугдӕттӕн хайады. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».